Şimdilerde Fransız askısı ile gençleştiği bilinen Türk sinemasının sultanı 78 yaşındaki Türkan Şoray'ın aslında geçmişinde de birçok estetik operasyon var. Henüz kariyerinin başındayken burnunu, dudağını yaptıran Türkan Şoray'ın ilk bakışta tahmin edilemeyen estetiklerini duyanlar doktorunu tebrik etti. Birçoğumuz Türkan Şoray'ın doğal güzel olduğunu düşünüyorduk, değil mi? O yıllarda bu kadar doğal estetik dokunuşların yapılabildiğine insanın inanası gelmiyor ama öyle. Türkan Şoray, Filiz Akın, Ajda Pekkan ve daha birçok yıldız isim o kadar doğal değişmiş ki şimdilerin estetik anlayışından çok uzak.